Kinakina i a ia nei, he āmaimai e haere ake nei mō te uri o Taranaki a Isaac Luke. I hinga i tā Luke kapa te kapa Rabbitohs inā toa o tērā tau, te kapa Roosters, kia uru ko rātou ki ngā whiringa toa NRL. Engari nā tēnei rutu ki a Sonny Bill Williams e kore pea ia e eke ki te papa tākaro. E ai ki te kapa Rabbitohs ka whawhai rātou i tēnei hāmene me te hiahia kia eke anō a Luke ki te tuki ki ngā Bulldogs.